Nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongesikane mwana wenu pafupi pafupi mama, ongesikane mwana wenu pafupi pafupi. Mama bere, uli chakulya, chakumwa, uli nongono, uli chochifikiriro. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongesikane mwana wenu pafupi pafupi mama, ongesikane mwana wenu pafupi pafupi. Kuchokera kuno ku MBC, the channel that inspires the nation, muli ndine Swini Chinkango, mpulogalamu yapadera imene tifuna tiphunzire zina ndi zina zokhudza ana ang'ono amene angobadwa kumene, komanso ukhondo wa azimayi amene akuyamwitsa ana. Ndiye mpulogalamu yathu ya lero ndili ndi anthu awiri amene achokera ku Ministry of Health, amene timatcha kuti a health promotion officer, dzina lawo Amasida Nyirongo, komanso ndi Asikefa Chimoto. Iwo sanachokera ku Ministry of Health, koma ndi mmodzi mwa anthu oyimba amene timadziwa muno Malawi. Ndakulandiranitu mpulogalamu yathuyi. Ndiye ndiyambe ndi inu a Nyirongo. Inutu mukuti muli ndi project imene mumayitcha kuti Impact. Kuti program project imeneyi ndi ya mtundu wanji? Zoona, tili panopa chifukwa cha project ya Inpath, yomwe ifeyo mogwirizana ndi anzathu a Impath Quarter tikugwira limodzi. Inpath chikutanthauza kuti Integrated Pathways for Improving Maternal, Newborn and Child Health. Chimene choto mchizungu? Eh, chizungu. Eh, pachichewa kwake kumasulira titi chani? Ndinganene kuti ndi project yomwe ikuthandizira kutukula moyo wa mayi amene ali pa msinkhu wobereka, komanso mwina amene wangobereka kumene, ndi ana makanda, ana ang'onoang'ono, ku Ministry of Health. Ndiye project imeneyi ili maboma atatu, Chitipa, Kasungu ndi Salima. Ndiye mu project imeneyi muli mauthenga omwe tumapereka mauthengawo. Ndiye mmodzi mwa njira yoperekera uthenga ndi njira ya nyimbo. Chifukwa chake taona kuti Skefa waimba nyimbo pa nkhani ya kuyamwisa mwakathithi. Ndiye tisanafunse Chimoto kuti zinali mwa mtundu wanji, experience yawo ine ya mtundu wanji poyimba, nanga iwo amayimba nyimbo zina ndi zina, koma pa amayimba mcholinga choti anthu tiyumve uthenga umenewo, tisanafunse experience imene, bwanji tiyambe taona nyimbo imeneyi? Kuti nyimbo imeneyi paja mukuitcha kuti bwanji, dzina lake, Achimoto? Nguweme. Nguweme kutanthauza kuti chani? Ndi wabwino. Ndi wabwino. Chilankhulo chanji chimene? Chimenechi nchitumbuka. Chitumbuka. Eh, Nguweme. Wabwino tikunena mkaka. Aha. Oh, mkaka. Mkaka wa mbere ndi wabwino. Titero tione nyimbo imeneyi, Nguweme. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongesikani mwana winu pafupi pafupi mama, ongesikani mwana winu pafupi pafupi. Mama bere, uli chakulya, chakumwa, uli nongono, uli chochifikiriro. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongesikani mwana winu pafupi pafupi mama, ongesikani mwana winu pafupi pafupi. Wachipatala kwirani wa mama yawo wamba konkeska mwana nyengo iye wapapika wamba kuti wa mama wareke kutaya ndo pachomele mukaka wakwambirira ukupereka chifikiriro kumwana imwe tata wa mahara wakulimbikisa wakutemweka wake kulutiska kuonkeska mwanananga wawe kuti wakulwala. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongeskani mwana wenu pafupi pafupi mama, ongeskani mwana wenu pafupi pafupi. Mama bere, uli chakulya, chakumwa, uli nongono, Wonkesa mwana pafupi pafupi pakukumbikwira kuti mwana wawe na nkongono indikisikali wa mama wonkesa kwambura kumupa chakulya panji chakumwa chili chose kwa miezi konde na umoza mukaka wa mubere nguweni mama mukaka wa mubere nguweni Ongesikani mwana wenu pafupi pafupi mama ongesikani mwana wenu pafupi pafupi mama bere uli chakulya chakumwa uli nkongono wenicho chifikiriro mukaka wa mubere nguweni mama mukaka wa mubere nguweni ongesikani mwana wenu pafupi pafupi mama ongesikani mwana wenu pafupi pafupi. Nyimbo kuti ndimene tayionayi ikufotokoza za mkaka ndi wabwino. Inuyo mmene mmapita kumakaya panga chuni chimene chichi, lingaliro limene linalipo linali la mtundu wanji malinga ndi uthenga uli mu nyimbo imeneyi? Chabwino, kungolongosolako pang'ono, project imene ya Empathy oyipangawo amakhulupirira kuti vuto limene tili nalo ngati Amalawi si uthenga. Uthenga tili nawo, zonse zoyenera kuchita timazidziwa, koma sitipanga. Chifukwa chiyani? Pamenepo ndi pamene pakubwerera ifeyo. Ndiye ife tinatumidwa kuti tikafufuze kuti kodi anthu odziwa koma nkumasapanga chifukwa chake nchani. Ndiye tinapita tinakafufuza poyamba chifukwacho. Ndipo pokhala woyimba tinatumidwanso kuti tipite kumene kuja, tisapite ndi matama kukayimbira zimene ife timakonda, koma tipite, tikapita kusalima timve kuti kodi kusalima amakonda nyimbo zanji, ngati kumidzi mabiti amene amakoma amene akamasewera kandi usiku ndi mabiti anji. Tinapita kukafufuza kumene kuti tinakhala ndithu wiki tili kusalima. Tinapitanso kukasungu, tinakapanga chimodzimodzi. Tinapitanso kumpoto kuchitipa, tinakapanganso chimodzimodzi. Titakafufuza, tinafufuza zikhulupiriro zawo kuti kodi anthuwa nkutheka kapena mwina chikuwalepheretsa kuyamwitsa mwakathithi kapena ndi chikhulupiriro. Nanga chikhulupirirocho ndi chani, ndi chani, ndi chani? Nanga ifeyo ngati tikufuna kuti tidzafufute chikhulupiriro tidzere njira iti, koma njirayo ikhaleyo kuti isakhale ngati ife odziwa zinthu, chifukwa kudziwa iwo ali nako kale, komano tibweretse njira yoti kaya mwina uthenga uja ungokhala wokoma kusiyana ndi mmene akhala akumvera mbuyo. Ikoma bwanji? Tapatse nyimbo, koma nyimbo izifanana ndi zimene amayimba kale. Ndiye ndaonadi nyimboyi inu mwakundoyimba reggae kwambiri, koma ndaona iyi simunayimbe mchamba chale chimenechi mchamba. Kutero kumatama amene ndi amene anatiletsa. Zina zovuta zoti zimvetsetse poyamba kuti tsono ifeyo tikapita pamalo anthu amatikonda ndi kale, anthu amavina, amadziwa kuti atiimbira chilama chakuda o atiimbira kankha loto lisafe, atiimbira nyimbo yakuti yakuti. Akuti aa, mukapita ndi imeneyo ndi kuti project iyi tasiyana, project iyi ikuti anthu akudziwa. Ndiye chamba chimene mwayimbachi ndi chamba chanji? Chamba chimenechi ndi chavimbuza chakumpoto kuja. Ehe, kutereko ndithu pali nyimbo zingapo zimene tinapanga, koma chifukwa chakuti project iyo mafuna kuti tipange kayi nyimbo 5, ndiye kuti pa nyimbo 5 sizikanatheka kuti zonse zimene tatenga kumpoto kuja titulutse. Koma chifukwa cha kutha kwa nthawi tikukhulupirira kuti pena pake mpata udzaperekedwabe kuti nyimbo zinaso zimene, chifukwa titapita ku Chitipa, Chitipa ili ndi dera lina kuli anthu achitumbuka, kuli dera lina amayankhula chindali, dera lina amayankhulanso chiyankhulo chosiyana, kulankhula kusiyana zilankhulo kuja, ngakhalenso makondedwe a nyimbo ndosiyana. Ndosiyana. Ukapita dera lina umapeza kuti nyimbo imene ikukoma umeneko si imene ama Ukusakuikonda. Kutero ukachokanso mtimatama toti kuchitipa kuno tazidziwa kale nyimbo, nkutenga yawo kuja makayimba uku, udabosa kuyankha munthu. Kutereko ndi matidzina kuti kutereko ndi nanga si mwangoyimba chitumbuka chokha, podzayimba mwina chisena kapena chiyawo, chamba chake chidzakhala chokhachokachi mona chocho? Tidzapita kumene koko kuti ngati tikupita kuchisena, ngati tiyekeze kuti project yapitano kulowa Shire, tikafunsa kuti kodi kuno, sikuti timafunsa kuti tiyimbireni nyimbo, tiyimbireni nyimbo yakuti yakuti, ayi. Timangofika kuno, tatiyimbirani nyimbo zimene mmayimba kunoko pa mwambo wina uliwonse. Ndeti ana mwambo wakuti wakuti timayimba nyimbo Likuba, Ehe, kali chani. Ayimba, ayimba, mupitanso kadera kena ndipo makhala nyimbo ina imene sikuti ndi yakonseko koma konse akuidziwa. Ndi imeneyi. Ngati muli mufuna nyimbo imodzi mumatenga imeneyi kuti uku kuyinde siya kumene kuku, koma tikayimba akuyankhirabe, sonyeza kuti pang'ono Amayidziwa. Akuidziwa. Ndeti kulowa Shire kuthokabe ndi nyimbo ina yake olo mwina imodzi kapena kachamba kena kamodzi kamene kamagwira madera ambiri. Tingopereka chitsanzo, koma panopo project sinafike. Kulowa tchireko. Ndiye titatero tinabwerera ku studio. Titapita ku studio tinakasakanizano tsopano ukadaulo wathu ndi zimene tapeza pa ground, kuti chisachoke cha iwo aja komanso ka Skeffa kakhalemo mmene muja. Ndi zinakhanga taphatikiza izi ndi izi ndikupanga nyimbo iji, nyimbo iji kuti tikapita kwawo kuja nkukasewera, anthu amadzimva ama kuti nyimbo iyi ndi yathudi. Ndiye kuti zinakhala ngati zaphweketsa kufikitsa uthenga kwa iwo aja. Ife amamva kuti tikupanga zinthu zathu, osakhala kuti Skeffa watibweretsera zakwawo kuNkhotakota, akudzatipatsa ife kuno Chitipa kapena kuno kuSalima kapena kuno Kasungu. Chabwino, ndiye nditangofunsa pang'ono, ndikhulupirira ino anyilongo, mmene amapita a Skeffa kumakana fufuza fufuza kuti kodi chikulepheretsa nchani, munapezaponso, munali nawo limodzi, Tinali. zina zimene munapeza zimene zimapangisa kuti anthu Amalawi aumve uthenga? Uthenga uti Mulungu wakuyamwitsa, makholo lina lililonse limadziwa kuti kuyamwitsa nkotani, nkofunika. Zoona. Koma apapa pali liwu lakuti uthenga umene nikufotokoza kwa Chimoto, anthu akudziwa. Zimene zikulepheretsa kuti Amalawi kapena anthu adera limene mwafikalo kuti asayamwitse mwakathithi ndi chiyani? Zina mwa zimene tinazipeza zomwe anthu amanena kuti zimawalepheresa ndi nkhani ngati mwina mkaka sukutuluka, yomwe imangokhala ngati mwina chongoyerekeza, because mkaka kuti usamatuluke ndiye kuti munthu uja sakuyamwisa mwakathithi, chifukwa ukamayamwisa mwakathithi ndiye kuti chani, mkaka soja umatuluka wambiri. Pamenepo mufotokozepo bwino. Ndimayesa mkaka ulimo kale wokwanira, ndiye sukutuluka mwakathithi bwanji? Maganizo mwa anthu mwina timati mkaka uli ngati kuti mu reservoir kapena mu tanki titero, ngati ulimo wambiri wene utuluka wambiri, ngati uli wochepa wene utuluka wochepa. Zikukulumikizana bwanji pamenepo? Pamenepo mmene zimakhalira, mwa amayi uja akamayamwisa mwakathithi, mkakaso umatuluka wambiri. Ndiye akakhala kuti aungonyinyirika, mkaka ineyo sukutuluka wambiri, ndiye kuti mapangidwe a mkaka uja umakhalanso ochani, ochepa. Ndiye kuti iwowo amaona ngati kuti mkaka si wambiri. Ya, china mwa chimene chimapangisa kuti asamayamwisenso mwakathithi, imakhala ngati kuti mwina amangonyalanyaza ati mwina ntchito ndi yayikulu pa nyumba paja, akuti mwana mwina akulira, akugwiranso ntchito kuku. Koma ifeyo timapereka uthenga kuti mayi akamayamwisa, concentration yonse angokhala focus kuyamwisa ndani, kuyamwisa mwana uja, zimakhala bwino kwambiri. Penanso amati mwana akadwala amakana kuyamwa, komano ndi zoti mwana uja, mwana ndi mwana, timamukakamizabe kuti ayamwe olo atakhala kuti wadwala. Nkhani zake zimakhala ngati zimenezozo. Inuyo ngati akunduna, kusayamwitsa kwa kathithi mavuto ake ndi amtundu wanji? Chifukwa ena akuzana kuti akuyamwitsa mwakathithi sikukhuta basi. Mavuto ake ndi amtundu wanji? Mavuto ndi alipo. Choyambirira, timalimbikisa azimayi aja akangobereka kumene amuyike mwana kubere ayamwe. Chimene chija chimathandizira kuti zimayi akangobereka kumene amakhala kuti akutaya magazi. Kuyamwisa kuja kumapangisa kuti magazi aja asiye kutuluka. Chinanso, mkaka woyambirira uja mwana akangobadwa kumene, timati chiyero, ndi mkaka woti china chilichonse, chakudya china chilichonse chofunika kwa mwana chilimo. Mwana uja akamabadwa amabadwa wopanda chitetezo. Chitetezo cha mwana chimachokera ku mkaka uja, chiyero chija. Komanso mayi akamayamwisa mwakathithi, mwana amakula mwamphamvu, amakula mwamphamvu, amakhala mwana wa nzeru. Komanso chikondi pakati pa mwana ndi mayi chimakhalapo, chifukwa kuti amakhala ngati kuti akuyandikana kwambiri. Ndiye ubwino woyamwisa mwakathithi ndi wambiri kwambiri. Ndiyeno ndisanafike kwa Chimoto, ndikufunseni motere kuti kodi chiyerocho masiku enieni oyambirira, chifukwa mwina ikhoza kukhala kuti pali mlingo wake, kuti mwina tsiku limodzi loyambirira kapena masiku awiri, pali duration titero, kapena kuti masiku ake enieni amene mumafuna kuti mwanayo ayamwe ndithu mkaka wa chiyero woyambirira? Chiyerocho kapena imakhala tsiku loyamba koyamba kukhalako, tsiku loyambira lokhala? Chiyero chocho ndi mkaka woyambirira mwana akangobadwa kumene. Oyamba kutsopa. Oyambirira. Ndiye timalimbikisa kuti mwana akangobadwa, pasaduse nthawi yayitali kwambiri asanamuyike mwana kubere. Ndiye kuti mkaka uja timalimbikisa kuti mwana akangobadwa kumene amuyike kubere ayamwe chiyero ndithu. Chabwino, Skefa, mutita inuyo poyenda mwaonapo kuti mwina azibambo satenga gawo pothandizira kuti kuyamwitsa kwakathithiko kuzichitika, mwina nkutheka zifukwa zina zimene zimachititsa nchiyani? Zifukwa ngati chimene mwatchulacho kuti abambo, azibambo ena satenga gawo, pala azibambo ena amene chifukwa cha mwina zikhulupiriro zachikhalidwe mmene anabadwira ndi zimene akhala kuona mwina kwa azibambo awonso nawo olo azigogo awo, amakhulupirira kuti nkhani yokhudzana ndi kubereka mwana, nkhani yokhudzana ndi kulera mwana kapena kuyamwitsa mwana ndi anzimayi, chifukwa amene amabereka mwana ndi mzimayi. Komano achipatala akhala akulimbikitsa, kungoti nthawi zina uthenga wina umapeza kuti mwina ukumfikira uyu, mwina iwe sunakufikire. Achipatala akulimbikitsa kwambiri kuti apapa ngati mmene mukumvera nkhani yakuyamwitsa, munthu sama thupi silipanga mkaka wokwanira ngati munthu sanadye mokwanira. Ntchito yoti munthu mzimayi adye mokwanira mukudziwiratu limene ndi anzibambo, kukasaka chakudya, komanso chakudyacho azichidziwa. Fathu pita ukangokazinga chimanga chambirimbiri ukampatsa mzimayi kuti kumaona ngati thupi lipanga mkaka wokwanira, pamene zilipo ndithu, lipo mtundu wa zakudya umene amaphunzitsidwa kumadera kuja kuti akuyenera mzibamboja azibweretsa. Tikapitanso timadziwitsa anthu aja fa nthawi zina anthu amathamangira, ndikhulupirira kuti kanthawi kena kake kumalawi kunoko chilichonse chimene munthu akamba amafuna anthu achipititse ku nkhani yogawa mwina zinthu kapena kugawa ndalama. Kumathamangira kuti mukangamba nkhani ija, ayi, vuto la ndalama ndi limene limapangitsa kuti tisagulire azimayi, pamene nkhani zokuti munthu akule kapena zopereka thanzi mthupi la munthu sizogula zokhazokha. Munthu atha kulima, chifukwa timakamba nkhani zokhudza zamafuta, za nyama, za nyemba, zinthu zokuti munthu atha kulima yekha. So excuse yokuti ineyo ndikulephera kuti kudyetsa mzimayi wanga ifa ndilibe ndalama, timakakhwatchaso zimenezo. Mzibambo akuyenera kukhala mdindo monga mmene timanyamukira limodzi ulendo umene uja kuti pakhale mwana, timayenera tiyendenso limodzi mpaka na mwana uja atakula. Mwana akakula bwino, ma benefits amakhala ambiri kapena maubwino amakhala ambiri. Nkhani ya stunting munayimvako kuti munthu Ndiye mwina tisanafike kumeneko, ino amene muona program iyi, iyi ndi program yapadera imene tikukambirana zakukula kwa mwana. Ndiye tibwera posakhalitsa, pamusatalike, chifukwa zambiri zikudza mchigawo china chimene tili kumana. Mukaka wa muberengu weni mama, mukaka wa muberengu weni, wongesikale mwana wenu pafupi pafupi mama, wongesikali mwana wenu. Takulandirani, tikupitiriza program yathu ija, program yapadera imene tikuona zakufunika kukuyamwitsa mwakathithi. Ndiye paja nanena kuti ngati mwangojoyina kumene, mwangotsekula kanema wanu wa MBC, mafotokoza kuti mstudio muno tili ndi anthu awiri, Askefa Chimoto oyimbaja komanso a health promotion officer ochokera ku unduna wa zaumoyo, a Masida Nyirongo. Onsewo alimo muno kutifotokozera za ndondomeko yapadera imene ifuna kuthandiza kuti anthu fetu tiziyamwitsa ana mwakathithi. Askefa, mumafotokoza udindo wa mzibambo pothandiza kuti mzimayi ayamwitse mwakathithi. Ndiye mafotokozera kufunika kwake, chifukwa mwena kuti kawiri kawiri azibambo fetu mangoti akuyamwitsa kwa mwana, koma inu mumafotokoza chofunikira kuchita mzibambo. Tapitiriza. Ndinamba ndafuna koyambirira ndimafotokoza kuti mzimayi kuti thupi lipange mkaka wokwanira amene azidya mokwanira, osati kudya kokwanira totanthauza kuti kudya zinthu zambiri, koma kudya magulu 6. Pamene pofotokozani bwino, chifukwa akati kudya tumokwanira, ena ndikozogaza tu bola wakhuta. Nkhani sikukhuta kokhayo, koma kuti thupi lili zimene limafuna zosiyanasiyana zimene zimayenera zizikhala balanced. Mumayenera mukhale mafuta mthupi, mumayenera zinthu zina zochokera ku zipatso, mumayenera zinthu zina zochokera ku nyama. Madera onse, magawo onse 6 amayenera zizibalansa. Ndi zimenezo mzibambo amauzidwa kuti mukuyenera amayiwa muzadyetsa bwino, kuti akatero nanunso nditi mwayamwitsa nawo, chifukwa mukabweretsa chakudya chabwino thupi limanga mkaka wokwanira, mayi ayamwitsa bwino. Musalekezere pomwe. Komatu kunja kuno kuli zambirimbiri zikuchitika. Zina mwa izo izi timamva kuti gender equality, gender equality, si timamva potero? Ndiye mwina azibambo ena fe timati, "Ii, paja gender equality, mzimayi azifunire zakudya zake yekha." Nthawi zina anthu timasankha dala kusamvetsetsa chinthu chabwinobwino. Gender equality itokhala term imene inabwera pompano, koma mukaziona bwinobwino zinthu zimene zija Anthu amene amakwatirana nkukondana, ndikumadziwa kuti anthu akakwatirana ndi thupi limodzi. Zinthu zija nzakalekale, anthu amasapotana. Inuyo mungalolere kuti mzimayi, kati mzimayi woyembekezera, akaphike, akapange chakuti chakuti, inu mutangokhala, olo kulibe gender equality, olo ma gender equality asanayambike? Zimenezo azibambo aka abwinobwino anayamba kalekale kumadziwa kuti ntchito timayenera tizigawana. Ndiye ndipitirize chonchi: udindo wina wa mzibambo ndikuonetsetsa kuti mzimayi uja, ngakhale thupi lija mwampatsa chakudya chokwanira, koma kuyamwitsa kuja aziyamwitsa, chifukwa munthu umatopa. Nthawi zina amatha kuti mzimayi uja mwina wagona, mwana akufuna atayamwa, kapena akufunika, tinene chonchi, ndi ziwiri zosiyana. Mwana amatha kuti sakufuna, koma Koma akufunika akufunika kuti ayamwe. Atayamwa. Mumayenera mukumbutse mzimayi kuti Pamene mukutanthauza chani, mwana akufunika atayamwa? Ndimesa kuyamwa kwa mwana kumadalira ndi mmene yeye atamvere kuti panopo ndi njala, ndiyamwe? Aa, ayi. Mwana nthawi zina amakhala kuti iye sakufuna, mwina chifukwa cha matenda olo pa zifukwa zina, chifukwa kuti nanga si iyeyo ndi mwana, ife tikuyamba fe ndi akulu. Iyeyo sakufuna, koma ndi mmene akhalira spacing kuchokera pa nthawi imene anayamwaso, akuyenera atayamwa. Ndi mumayenera munkakamiza. Titati zidikira kuti mwana azifuna, ana athu omafa ndi njala, chifukwa pena mwana atha kukhala tsiku lonse sanafuna, mwina chifukwa cha matenda. Ndiye timayenera kuti tikumbutsane kuti mmene mwamwitsira mujatu ndi kale, mwanayo mwamuyamwitseni. Komanso kuonetsetsa kuti mzimayi sakupereka zakudya zina kwa mwana kapena zakumwa zina kwa mwana miyezi 6 kuchokera tsiku limene mwana uja wabadwa, chifukwa azimayi pena amakomedwa, mwina mwana wawo ndoyamba, zinthu zina akuona mmene wabwerera frozen, mpaka ndidikire 6 months mwana anga asanamulayo, apeza kuti ampatsa mwana chinthu china, pamene achipatala anzathu amatiphunzitsa kuti mumkaka wa mwana, mkaka wa mmawere, muli china chilichonse chofunikira kwa mwana. Sakuyenera amwe madzi, sakuyenera adye kena kalikonse kufikira 6 months. Mukatendo kuti mwana uja mumuthandiza. Ndiye izizi kuti mumusiyire yekha mzimayi, munthu amatha kutopa, olo munthu amatha kufowoka. Mumayenera muonetsetse kuti inu ngati mzibambo amene ndinu mtsogoleri, mutsogolerenso pa nkhani imeneyi, yeah. Ye, mwalankhula momveka bwino ndithu. Tsono ndibwere kwa Anyilongo. Inu project iyi mwa ya Empathy mwasankha madera amenewo, pangakhale chifukwa chenicheni chimene chinapangitsa kuti mwina mupite ku madera amene munasankhawo? Project ina iliyonse ikamabwera mdziko ngati Malawi, amafikira ku likulu la unduna wa zaumoyo, kumene koko amaona kuti project iyi ndi imene ilili, ipite kuti. Mwina umakhala kuti kwinanso dera lina kulinso project yofanana ngati imeneyoyo, sangayipitiseko project iyoyo. Ndiponso zimatengera ndi ma resources, ndalama zomwe zilipo, kuti kodi tipita ku ma district angati. Ndiye ndi imene inalili Empathy project, zinaonesa kuti malo amene unduna wa zaumoyo unaona kuti ndikofunikira kwambiri kuti upite ku project kunali ku Chitipa, Kasungu ndi Salima. Koma ndikukhulupirira kuti patakhala, chitakhala chotheka kuti mwina project ikupitirira, akupanga scale up, mwina azapitanso madera ena, ma district ena. Nanga si project ikamangoyamba kumene, sikuti angafikire madera onse, imakhala ngati kuti akuyesa kaye kuti project iyenda bwanji, kenako ikamakula amapitanso maboma ena ndithu. Pomalizira ndibwerenso kwa Chimoto. Inuyo pamene munali kupanga kadaulo wanu tsopano kuti nyimbo ituluke, experience yanu yanu inali yamtundu? Chifukwa mu video ndikuona muli amayi, muli ana, muli azibambo akuimba nawo. Experience yanu yanu yamtundu wanji? Ndayimba Ngati artist. Ndayimba nthawi yayitali, ndipo ndinkaona ngati ndikudziwa zinthu zambiri mbuyomu, koma nditayamba project iyi ndinadziwa kuti pali zambiri zimene sindikuzidziwa, ndipo ndi zambiri zimene titha kupanga ngati ma artist. Ndipo kusadziwa kwa zinthu zina, tikudzimana zinthu zambiri za mwathu muno. Mwathu muno tili ndi nyimbo zabwino kwambiri zimene tili nazo ngati nyimbo za Malawi, zimene sitimazigwiritsa ntchito. Ndipo chifukwa cha kuchulukanso kwa nyimbo zimene timayimba, mwina zofanana nzakunjazo, zathu zija zikukwiririka kwambiri. Apa ndingonena ngati oyimba komanso Musanapitirize, mukutanthauza onena kuti chifananga monga ndinafotokozera muja, anthu akudziwani kuyimba reggae, ndi apa pamwemba ndikati chamba cha mwathumu, nku experience yanu imene mwayipeza, mukuona ngati kuti mwafikira kwambiri, mufitha kufikira kwambiri mauthenga osiyanasiyana, akhoza kukhala thanzi ngati amenewa kapena mauthenga achikhalidwe chathu, pakuyimba chamba chathu cha Malawi muno, kusiyana ndi china chicho chokwera? Kwambiri. Ndipo muchamba chathu muja muli umwini wa ifeyo. Okuti nyimbo chokamayimba imamveka ndithu kuti ndi Malawi, izizi ndi za Malawi, chifukwa chakuti ntchito ya nyimbo imatulukira m'mawayilesi ndi zina zoti anthu mawayilesi ali mtown. Timapusitsidwa kwambiri, pali vacuum imene sitimayiona. Timaona ngati tafikira kwambiri madera ambiri, koma kuli madera ambiri kwambiri amene sitikumafikira, ndipo tikudzimva kuti tikuchita bwino, koma sitikuchita bwino mkomo. Pali zinthu zambiri zimene tikhoza kuzigwiritsa ntchito munomu nkutumikira Amalawi kwambiri, kusiyana ndi zina zimene zikumaoneka ngati zokoma kwambiri koma zisali zathu. Iyo mwina ndi nkhani ya music. Komanso ngakhale pa ntchito, ngati ntchito, ndaona kuti pali madera ambiri amene ifeyo ngati ntchito mwina yofikiritsa mauthenga sitimafikako. Timaona ngati tikuchita mokwanira, koma kuli madera ndithu ena kuti akationa ifeyo umakhala ngati kaona chani, sonyeza kuti ndife anthu awo, komano iwo aja ka ownership tikuamana, amakhala ngati akuchita kuti ngwangwamira pachichewa, kuti ngwangwamira ngati anthu okuti ndochokera kunja. So pali gap imene ma artist tikuyenaso tione, komanso tonse amene tikugwira ntchito, kuti kuli madera ena akamati hard to reach, ndimaona ngati kumene kuja ndiye kwabwino kwambiri kuti tizipita, kusiyana ndi kwina kumene wina aliyense akafuna olo mwina ngati akuyesa dzida, uthenga wamveka kale chifukwa timuyesera dzida mtawuni, pamene kuli madera ena okuti uthenga uja ukufunikira kwambiri, koma sitimapitako chifukwa tili nazo zifukwa zomveka kwambiri, timati nzomveka kwambiri, iya galimoto iyi ndoti kumene koko ayi sikafika. Koma no, ntchito ndi Amalawi, kumene konko Amalawi ndi mukakhala ndi zifukwa zomveka zosakafikira kumeneko, mwakanika ali kuthandiza Malawi. Tikuyenera tikafike kumene kukuoneka ngati nkosafika. Ngati tinavomereza kuti Malawi anafikanso kukuku, tizikafika kumene kuja ngati tikufuna titumikire dziko lathu bwinobwino. Ndikhulupirira mwafotokoza mokwanira, makamaka pa nkhani yakufalitsa uthenga. Apapa makamaka tineneza kufalitsa uthenga wa mkaka wa wa mawere. Mawere. Nkhani yake ngoti nguwemi, simwatero kodi? Nguwemi. Ndine ndathokoza kuti munadza mpulogalamu imeneyi. Ifenso tathokoza kwambiri kuti Zikomo basi. tili pa kanema amene akupanga inspire the nation. MBC. Ifenso it is our belief kuti this song will inspire the nation. Tathokoza kwambiri. Tathokoza kwambiri so Anyilongo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Koposaposa ndathokoza kuti inu munali pamenepo kumvetsera ndi kufuna kudziwa zambiri zokhudza za mkaka wa mawere auti tinguwemi. Tiye timalize ndi kanyimbo komwe kaja kamene kakutiphunzitsa za ubwino wa mkaka wa mawere. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongesikani mwana winu pafupi pafupi mama, ongesikani mwana winu pafupi pafupi. Mama bere iwe, uli chakulya iwe, chakumwa iwe, uli kongono iwe, icho chifikiriro iwe. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongesikani mwana winu pafupi pafupi mama, ongesikani mwana winu pafupi pafupi. Wachipatala kwirani wa mama yawo kwamba konkeska mwana nyengo iye wapapika waka kuti wa mama wareke kukaya ndo patomele mukaka wakwambirira ukupereka chivingirilo kumwana imwe tata wa mahara wakulimbikisa wakutemweka wake kulutiska kuonkeska mwanananga wawe kuti wakulwala. Mukaka wa mubere nguwemi mama, mukaka wa mubere nguwemi. Ongeskani mwana wenu pafupi pafupi mama, ongeskani mwana.